Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Adtoy manen to'y pagayam yo, Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo iti naragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaat, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tiintay luktan ken ikkanbiag, ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan nga ana. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko. Mabainak kuma amang ipadrama, ngem patsek apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal, nang runa kadagiti padak nga ina adumdumngeg ita. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Napudnuakan ka na. Promise, no kaya't mo agasawatan. Anya? Bakit di nakakatawa itimba ha, Ana? Ay sus, nabartekan sa amatan Marco. Saan ka nabarte ka na? Napudno tayo bagbaga. Kaya't ka kami asawaan. Apay, di nakadigayan, nagbaring asawa. Ay nabartek mo lang ang dayta Marco. Tinasayaat, agawit kan. Tani, di mo samatan ka ba ilan ti uminom? Ay, sana ka nabarte ko na kumain. Amok ti bagbagak. No kaya't mo, gisubliakin itong bigat. Iti kasta, makapagsarita tayo tinasayaan. Sika talaga Marco. Di nakman paglulok ko na kasta. Inton kwan? Mamati ka dagit ang ibagbagang. Mamati ka ngamin at budno man nga ayatan nga. Nagasaganak, nagbalbaliw para kang ka, Ana. Oy, friend! Oh, apay friend. Makapag-uy ka naman, wagas. Kaslada na pati nga ibagam anya dayta friend. Panagkunakit talaga seryoso ni Marco ken ka, friend. Anya? Si Kamot Gladys. Apay ay aday di manan ang Marco tinalagip mo. Jak matket malagip no jak nakita itaya simrek dito'y bar. Ni, ano ti kayat masawan, friend? Adda ni Marco di tarwar. Inbilin na nga ron ti panang ibagak ken ka. Anya? Wala. Agawaan ti ag make-up dita. Tarumwarkan. Tani, ororayan na ka ni Marco ijerwar. Imbagam kumaata, iso ti umunag dito Di na nga rod kayat. Kitayam kit di ti cellphone mo, taytiks nakakanomet. Ada nga agpay so text na. O, makita. Alarumwarkan tadiket matagtakan nga gururay di tao. Haklonam kit din Tapno may isimpamet tin tibiyag mo, friend. Anya? Kasing kariken ka, nagsubliak. Tapno pa nagkakapudno amin nga imbagak idirabi, Ana. Marco. Ay ayatan ka. Kat numanugot ka, iyawid ka. Di ka mandanagan ti kalay sa ka. Agyaman nak Marco. Ang panagkunak kasan asyak ti babae aparakan ka. Ikayat ko asawan. Sa anak ama ikari itinasinaw a panagayat mo. Amo matiklase ti trabaho, saan ka di? Ana, awan parikot iti day ta kanya. Ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga klunggan ka nga uray anya pa iti naglablabasan. Kasta ti kinapudnukin ka.
Sayang lang day ta panagayat. Nukas kanyak ti maasawa, Marco. Amangan no agbabawi kan to kalpasan ti panagkalay sata. Saan? Yak to pulos agbabawi, Ana. Pangasim. Palubusan na kumaamangayat kan ka. Ikarit. Likligak amin na bisyok. Nulakid ti umanugot ka apay kalay sa kanyak. Marco, Pangasim, Ana. Di na kumamat pahayan. Agawid ta ni Jabalay. Ikarit. Itad ko amin na kasapulam. Basta pumanaw ka ni Tibara pagtrabtrabawam. Ang palpaliw ta atwa para itinapinpinta sa masakbayan ta kan tibuklan tanto a pamilya. Mama, iso ni Ana, nobyak. Ana, iso ni Mama. naimbag nga oras yun, ma'am. Agmano Kasya na ka ti Diyos, iha. Ala, agtugaw kayo. Naimbag man, tanaan lukoy na kamatlaang ni Marco nga umay agpasyar dito'y balay, iha. Wan nga rod, ma'am. Pumilit mat ngamin. Iso nga imanugot akon, Dinakmat ngamin sardangan ti anak yo. Kasta ka di. Mama, kahit ko pagsaritahan tayo kumanti pa nagsimpami kini Ana. Marco. No siya klamay sa. Awan parikot iti dayta, iho. Ang urayan tayo pa'y ani papam. Paawit matkit di siguro day jayan. Sige, Mama. Kahit kumat ngaminan ng isimpati biyag ko. Iso nga nasesehat siguro na agkalay sa kaming kini Ana iti kabiitan a panawen. Kayat ko tiyag trabaho, Marco. Anya? Kayat ko tiyag trabaho ko na. Apay kailangan agtrabaho ka. Kahit kumpleto matanti mausar iti balay. Awanin tinas ka nagatangam. Sa bali lang tamot dabukod ko ang kwarta. Nakababain mat akadag iti dadakkel mo. No ultimo igatang ko iti make-up ko kat itad na. Ana, awan parikot iti day takadakwada. Bayan, tas siyak to ti mga iba ka katakwada. Ay saanan? Nakababain. Basta agtrabaho at. Saanin ko nakmat. Siya akong ti mangita diti kwarta ka sa pulang. Basta agtalinagad ka lang diti balay. No dinak palubusan nga trabaho. Dinak nga rudlapdan kadag iti kayat ko nga aramidan. Oh, nakabalas ka mat. Bakit? Sa din ti papa na. Adda sarakak at taong Marco. Asino? Kwa. Basta, sigod abarkada. Kagap-gapo na iji abroad. Adda ka no itid na apasalubong ko. Iso ngagsarak kami. Kasta ka di? Uwan. Anya oras kang tungay nga gawid. Ni, jak pa ila nakapampanaw. Ngam ti panagawid kon adagos ti damdamagam. Ha? Di ka kadimadanagan tagawid ak nga agawid, Marco. Iso na lang tadyak amuno anyan to nga oras. Gatsi ka nga rod na bakit? Agtext kang tulad na nga rod ha? Wan, danag mon ayat. Agawid ak nga agawid. Apaman amalpas kami nga agsarak, itigayam ko. Agurit ka, Agurit ka. Pagtugawin ng may matait ka. Ay, wanan niya. Pasensya ka na. Kailiw ka nga minunay ka na. Wan, maawatin ka. Nung di ka kumaagpailuyos itirignam. Laglagi pa nga adata dito'y bar. Awan ta iti hotel anya. Sa bagay mo, Tete. Sigang tubang namin. Ito'y tumati kaya't mo pag sinarakan ta. Imbes yung itisikot ko, masulo ka. Ay, kat agin tapay satan tumapan itan. Agin joy tapay ka.
Matitiya, impag man na pinalubusan na kagasawang. Tinapod nun, ha? Di na amo nga adna at ita dito eh. Imbagak lang nga dasarakak agayam ko. Kasta. Kung naklakid din no santan nga kita. Amom ka di, agas na unay nga iliw ko kayo ka. Oh, come on. Nagadumat a babae dito na talaga akayat mo. Saan ka di, Edgar? Dahil takit nga roti parikor. Kamin talaga si Kalaan ti perbiro kak. Si Kalaan ti kayat ko ang magparagsak kanya. O ala, uminom tangaludan nga uminom. Tapno makaadot. Ayaw mo na. Cheers! Cheers! Nini. Apa yun bakit? Anya tumagos pa sama kang ga? Ay, jak man mo. Itay pa'y ama ditirik na. Nasakit ti rusok ko. Kan kaslang ulawak. Anya? Ay, jak maawatan ti marikrik na Marco. At tinasehat, kuyugan ka lang iti doktor. Iti kasta, mamuantan mo niya dahi ta amarikrik nam. No kasta. Pudno ti atap ko, amasikog ni Ana, iho. Wan mama, aldan to na anak mi. Aldan to na po ko yung mama. Wan nga ron, iho. Ay kat ibagam iti asawa am taaywanan na ti inawan na. Wan mama, napagsaritaan min dahi tabanak. Nasaya at matgarod no kasta. Ibagam laan, no anya dagiti masapulyo. Nang runa itata masikugan ti asawam. Iti kasta, amumimet no anya dagiti rumbang agatagan mi kan ni papam. Panag ko nagkatawanan mama. Ipapayo mo amin na masapul mi. Kan may sa, kumpleto tayo mo dito balay. Wan matkit di Bayan nyo, tatamagag to ta asawak mama. Ang mga ano daman ang agpaiso dagiti masapul na adyakan mo. Ay, maturog kan balongwan. Anak? Adda ka mo't gaya mon barok. Nangan ka katen. No saan pa'y agdiretso kalatan ni Jay kusina. Adda makan ijay. Malamdamag to na mga nanang. Ni Ana, sa dino tayo na. Awan, barok. Rimwarmot itay nalpas kami anangal daw. Aging ga ita di pa'y simangpet. Ni, sa dino ngay kano tinapanan na anak. Di namot imbag ano sa diino ti papanan na, barok. Kasta ka di. Ala, iyagyo pa ilang nga ron ni si Drake. Sigurado na panog kayo na nagawawi. Saan mo't, barok? Okay, aklaan. Ang ingkakat manganan. Sublatom to inton madamdama tagawid akmatan. Sigurado nga ururayan na ko ni tatangyo. Oh, ato yung ti-order mo nga arak, John. Da ito'y matipulutan. Wow! Sexy! Este, yummy! Oh, ala, agtugaw ka matan dito'y abay ko, Ana. Danggayan nak nga uminom, tapno makaaduta. Siyempre, John. Makapaawis at talaga tibang lumana. Amom, kailiw ka una yan. Itatalaang manan nga kita. Lakit di taita ka na ang matmanan nga umay dito pwesto. Wan nga rod, makumi-kumak nga men iti trabaho. Sa nabali, tada ka matan dito Iwak simpay lang ti trabaho. Aginom takit di, John. Wana, aginom ta nga aginom, tapno makaaduta. Kalpasan na, rumwarta. Okay, cheers! Cheers! Sa dino tinagkapamanan. Parbaho na na. Ang kuhamar ko. Ni, nabartag ka ba eh? San mat? Nakainuma. Sa dino kami na yung tinagkapuhan. Sa dino kumapay.
Iti sigod anak na po ka. Iti bar ni Madam Seni. Unay ka magtanana. Kunak man no nagbalbaliw kan. Kunak man no inidjamon day tang aramid mo. Ha? Anya nagbalbalo ngay bagbagamat, Marco? Ana, nagkalaysatan. Agasawatan. At ang anak ta. Ang maging gayta. Subsubyaan ang pailaang day jay lugar. Apay, asino ayat di mo mapanawan ijay? Ay, Marco. Ba't na nga gasawatan? Namawan karba nga mamanglapat kanya. Iti kahit ko nga ramidan. Nawatama. Anya. Rumuarak no kayat ko ti rumar. Aginumak no kayat ko ti aginom. Asawa ka lang, Marco. Asawa ka lang. Iso di nakpakibibiyangan. Nawatam, ha? Anya. Malalala. Ang lisi kay tidalan ko. Kaya't konti aginana. Lisi! Order ka pa tinuman ta. Lani. Di ka matalagan. Ato ti kordak nila. Ang order ka la. Siyak, timagam mo. Jackson kabalan ti uminom, Marco. Adun tinainom ta. Nabarta ka kon. Mala, no di mo kaya Diyos tong arulan. Rumor talangan, Lani. Ha? Sa dino ti papananta, Marco? Mapantag hotel. Anya? Gapo ka dita makilalaki ti asawam? Agbabae ka matan, kasta? Saan ba't nga itigas na, Lani? Nabayag mo nga araramidan ta tigas to eh. Saan ka di? Ah? Oh, come on! Amo ka, kaya't mo lang tiagibalas, Marco. Sige. Pagbigyan ka, tapno di mo mat ko na. Asano? Sumurot ka matlang kaniyak. Inton madamdama. Ana. Of course. Kano akpayaya nagkadkad iti awis mo, Norman? Ayos. Yagpat man nga rodan. Nukasta lang. Oray siya kumata. Bullseye. Uminom tapay, Norman. Di ka kadiaganan. Ngamin, sol-solo na kita, Rabi. Anya. Nagmayatan nga nukasta. Bagagara na katlang rod amang tagikwamanan kan ka. Cheers! Cheers! At tuyan dagiti groceries a ginatang ko para kada kayo, iho. Hindi naman mama. Ibagam to ni Ana, ta isunti makaamo amang isimpa kada gitoy. No ada kurang, ibagayo laeng, itikasta magatang may kani papayo. Wan ma. Apay kasta tilangam, iho. Apay, napuyat ka kadimanan. Naglalabasit mat dagiti matam. Ha? Ay, kuha mama. Wan nga ron mama. Awan gayam. Ang mga nodakor tayo dita. Ikandak man. At ang aming katangak. Itaman pa'y dumawat ka. Apay, na-delay ka di manan ti sweldo yo? Awan ang trabaho, mama. Naigkatakon. Kat, awan ka din ti planom nga agsapul manan iti trabahom. Agsapulak to, mama. Agam saan pa yung ita. Alan iti jukit din di daw dawatag.
Nagkalas sa nabiyag. Dahil nakaliti ko ng anagbalbaliw, ha, Marco? Tagiwat mo. Di ka natagani. Amang ano, damakangagin ka. Ay, sus! Awan mo, Marco. Talaga nga adik ka. Tagiwat mo ko lang manin. Ni. Oh my kagitin. Tangkayan na. Amok mo talaga kahit mo tayo ito eh. Hello, Tatang. Pasensya kayo no itakla ang amasumbatan ti awag yo. Kakit-kitak ti cellphone ko. Umay kayo humadagos kini Marco dito'y ospital anak kao. Ospital ko na yo, Tatang. Apay, asino tino-ospital? Ni si Drake. Anya? Dinong party motor. Abayatan ti panagay ayam na itigit ti kalsada itay agsapa. Anya? Kumusta ti anak ko, Tatang? Kumusta ti kasasaad na? Madama tamtamingin dagiti doktor anak kao. O sige, taumayak di ta itamot naan. Urayan dak di tan, Tatang. Basol mo ti amin, Ana. Basol mo! Ha? Di nakpabasulan, Marco. Sika ti aking basol. Saan asyak? Sika! Basol mo! Imbes ngamin nga ay wanam kumadyanak ta. Saan? Tadda kamat itipar amakitib-tibal itagduduma alalaki. Sika! Sa dino kumatiayan mo, ha? Sa dino! No talaga kamit lang kuma. Di sika kuman tinangaw-awir iti anak ta. Sika di na! Isoalumpang nalaing narod kuma. Asika ti mga awil! Unay kayo matan. Huston day tapa nagsubsubang yo. Agawa nyo kit diti agrubo at tamapantayo ni Jo Hospital. Agsarita kayon to itinasayaat. Inton bumaawan ti ungat yo. Anya nga tayo ti rumbang nga aramiden tayo. Tapno ang balbali umatendag iti anak tayo abalayan. Ay, wan nga rod abalayan. Mababain kami ipaikit din kinilakay. Gapu iti kasjay ngar aramidan ti anak mi. Numuna kat isupay met ti babae. Awan met dengdenggen na. Wan nga rod. Kunakno agnakam gapu iti pan nakadisgrasya ni Cedric. Agam, awan latamat. Ay, abalayan. Di dakat agyaman, tanasaya at tibiyag na. Saan dan amasapul nga agtrabaho. Gaputa itadmimat nga rod amin dagiti kasapulan da. Day takot nga rod abalayan. Ang umbay kasaritak tumanan di anak mi. Barang dumngagmatan. Ang no saan pa'y laang. Jaklamon abalayan. O sige, takasarita min tumamot ni Marco abalayan. Katsapay ko ma, tadang ganda matan ti maibaga. Sakbay amala daw ti amin. Maudin da ito'y apan nakisaritak kada kayo adwa. No talaga adidak paylaang ipangag. Nasaysaya at siguro no pumanaw kayon dito'y balay. Mama, Jakon maanusan ti ugali yo adwa. Nang runa iti kanayon a panagap-apayo. Imbis nga agyaman kayo, ta ipapaay mi amin na kasapulan yo. Saan mat? Taabuswan niyo mat ti kinaanos mi kada kayo. Mama. Sikamat, Ana. Mama. Imbis nga agtalinaid ka dito'y balay amang aywan iti anak mo. Saan? Takanayon ka matarumwar. Kat inton agawid ka. Rabiin. Nabartag ka pa'y. Kasta ayamat ti aramid ti may sa apagwadan nga inakan asawa iti may sa pagtaengan, ha? Mama. Tama ti kanayan kung ibagakin ko, Mama. Agam iyalang-alang naman. Diyak ano pa kibibiyangan. Gaputa asawa na klaang. Kat awan karbang kamang lapad kan ko, Ana. Iti anyaman akayat ng haramidan. May sakamat, Marco. Ha? Kunakman no kunam anagbalbaliw kan. Kunakman no kunam nga inidyamon dagiti bisyom.
Saan ba ta nakarkaro pa'y ngam itisigod? Kasano? Kat kastamat gayam ter aramidon ta sawak, mama. Banawan sang patan naklatan dito balay. Di nasaysaya atin, asubyanak dagiti bisyok tapno patas. Saan arason day tamar ko? No talaga ang nasaya at mati panunot mo. Di mo aramidan ti agibalas. Mama, Kas na kunakon. Maudin day to'y apan nakisaritak kada kayo. No awan pa'y laang makita kapag balbaliwan nyo. Nakalukat ti ruwangan ti balay. Kat nawaya kayo a pumanaw. Pumanaw kayo nga awan pulos itugot yo no di kawis yo laang asuot yo. anya. Nalawag mo't siguro tinangag yo. No oras apimanaw kayo. Makaammo kayo matan iti biyag yo. Agbirok kayo matan para iti bukbukod yo. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay drama ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod kanipagayam tayo a Rosemary. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met ang maidrama to'y surat ko, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Rosemary. Adda anak ko ngam awan asawak, nailaw anak ngamin idi iti lalaki nga addaanan iti asawa. Kat idi naamuan na amasikugak, saan metten ang nagpakpakita. Naganakak nga rod abalasang, gapo iti kinarigat ti biyag, napilitanak nga imadayo, tapno maikak iti nasaya at amasakbayan ti kakaisuna nga anak ko. Imbatik nga rod ti anak ko kadagiti dadakkal ko, kat isuda ti nangayaywan kabayatan ti kaaddak idi ijay balasiw taaw. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay na, agoy uyot ka lang arudan. Ngam susup ka pa'y lang amin asusup dita, Eduardo. Aday taka ba rin ako nakbakit? Siyak mo rin tinakita. Bayan na ka dilaeng. Taday tuyod din na kay Ruama ka lifestyle ko. Ngam saan matan nga agim imbag tauyak mo. Nasaysaya at salaangan, numapan mo ipa-check up. Iti kasta, irisitaan na ka ti doktor iti agas mo. Saanin? Sigurado ngamin nga ipasardeng dati panagsikarilyok. Ay katno para mo't iti pagsaya atam, apay kit din ngay adi mo aram iton lakay. Ay na, nakarakaron amatayak. No'y sardeng ko tagsigarilyo, bakit? Baliwam man ngamin ti kasta ang mindset mo, Eduardo. Ha? May mayat matlaang numapan ka agpa-check up. Iti kasta, masigod day tarikrik na nang runak at nabayagan day tauyok mo. Sige. Wanan, mapanak to kay ni Dr. So. Ay, namin anon nga imbaga mamapan ka. Ngam awan matungtung palam. Ay unay kan, Eduardo. Sa dino tayan ni Lia, mama? Agdigdigos pa'y laang iha. Mabayag pa'y ka di? When nakaununag na laang mat ijay banyo. Kunaklakit din nung nakasukatan. Tauray siya kung timang idagaskin kwa na iji pagadalan da. Naladaw manen anariing. Saan ka no ang nakaturog adagos idirabi tanasakit ti ulo na. Amangan mat ngamin no day tamanan agsel cellphone ti inararamid na idi malam. Saan mat? Kat no tinulungan naktupay ang nagsibog kadagiti masetas ko. Ay kat nasaya at angarod no kasta. Sige, umuna ak ngarodan arumwar, mama. Sige anak ko, agan-anad ka iti panagmaneho, ma? Ni papamtulatan ti mangitulod kin ni Liam, inton madamdama.
Hello, anak. Kumusta kan? Kumusta ti panagadal mo? Dalolo kan lolam. Kumusta damatan? Nagadumatan ti saludsud mo, mami. Tsak amo na niya tuno nagasumbatan. Ah? Sorry, anak ko. O sige, saggay saat nga rod dagiti saludsud ko, anak ko. Wen tapno masungbatak mo ta sa kaysa. Kumusta kan, anak ko? Okay lang, wet, mami. Sika ngay, kumusta ka magditan? Nasaya at mat nga rod no okay ka lang, anak ko. No siya, kaasi ti Diyos, okay ak lang mat. Kumusta nga iti panagadal mo? Good news, mami. Siyak man ang titampuan iti second grading. Ay, wow! Congrats, Liam, anak. Itultuloy mo day ta akin na nga to dagiti grado mo, han? Wen, mami, siyak pa'y basic. Very good nga, Rod. Ka, dalolo kan lolang ngay. Kumusta damatan? Ni Lolo, atay chigarahe. Waswasingan naman ang tilugan na. Iti kasta, nasilang kanuno itulod na kiti pagkadalan nindun bigat. Agasam man. Nagswerte mo tanday taalugan. Kanayon ang mawasingan. Wen apak nga pa nga tilugan na anti-Christian. At ayo nalinlinis tulugan ni Lolo. Numitulugan na anti-Christian. Ni mat Lola, at naman ng Jellicot. Tagitilatan masitas na tas asikaswan na. Talaga ngamin ang mahilig iti masetas ni Lola, manak ko. Oh, di ba? Nasungbatak amin na saludsod mo, mami. Wen anak, katagyaman na ka. Ayun gayam, okay lang ka di akasaritak mat dalolo kan Lola? Sige, mami. Mabidla nga ro tayo bakita. Inusahan, ipankulaan ni Jayenda ti cellphone. O sige anak ko, ingka nga ro din itid ti cellphone, tabaliwak ti umawag, inton madamdama. Kumusta kayon, Papa? Daytoy, nasayad lang tamad anak ko. Sige ngay, kumusta ka man didan? Awan rumbang apagdanagan nyo, ta okay aklaan dito'y, Papa. Da kayo kit di aguy-uyak kayo manan. Napayagan day tanga uyak yung Apa ay di yung pa'y napan impa-check up Papanak to intun mawayaan ang anak ko. Gamloy ta, awan pa ikasta, tato tipak ako may kumak dito'y balay. Ay nakaanon tupay ngay, Papa. Mapan kayo kit din Saan abali ta mabiit laang mati-check up? Nasaysaya at matlaang amapan kayo agpa-check up. Tani, nabayagan day ta uyak yung. Wen, papanak to kung naklangarudan. Di na katipakadanagan, tanasalon atak. Awan sakit ko, anak ko. Saan kayo asigurado iti dayta? Aging saan kayo nagpat-pa-check up, Papa? Isungaing kayo agpa-check upan. Sakbay amala daw ti amin. Sige, sigarilyo ba, mor? Agoy-uyak kayo lang arudan, ngam sigarilyo kayo pa lang sigarilyo, Papa. Napusuog nga rod. Nagadungamin tikinan ko. Isong agsigarilyo ako man. Tamno maikat basit ti busog ko. Aday ta kayo man ako nakon, Papa. Mamin ano aya nga ibagak kada kayo asaan ang makabawas wenno makaikat iti busog ti panagsigarilyo. Nang runa no kasta akal-kalpas yu anangan. Apay aya, kati nga rod mo ti pamati anak ko. Saan anasaya at dayta apam matim, Papa? Ngamin, no agsigarilyo ka anabsog ka, ada posibilidad na ang umato ti acid kat maadaan ka iti acid reflux wenno hyperacidity. Saan lang nga dayta? Mabalin ang maadaan kayo iti sakit iti puso, barakan bituka. Ha? Ti kasayaatan nga aramiden yo, no kasta akalkalpas yu anangan, kat uminom iti napudot adanom. Magna kayo basit. Light walking ama ko na. Saan kat akastang agsigarilyo kayo adagos? Agoy uyok kayo lang arudan. Mala, wanin madam. Matong parti pagayatan niyo, boss madam.
Apa yun, Eduardo? Agan ano ka? Ato'y tidanom. Ala, uminom ka lakay. Mutay. Nagyaman ak bakit. Ay, sus. Daytan, ti bagbagami pa'y laidikan ka. Nga ipa-check up da ka. Ngam di mo ba't kayat? Ay, nga ita. Kumarkaron ako markaro ti uy mo. Ay na, madya talaga bakit. Sinamutan sardingan tiyak ko. Ikas lang marigata nakpayil ka umagas. Anya, ay sus. Itaray da kalaangan ni Ospital, Eduardo. Hello, Gretchen. Nakaawag ka mat. Rabin, Manang, natayan ni Papa. Anya? Di tayo kumamit mang rabak itikas na ading ko. Kasanuan na tayan, kat nagsarita kami lang ang idikalman. Intaray mi iti agsapan ito'y ospital. Tako na sakit ti barukong na. Saan da ka pa'y nga inawagan? Tati amumi kat gagangay lang ang sakit ti barukong. Amayawid mi matlang adagos. Ngam di na matan na ilasa ti pan nakaatake na. Apay apinanawan da kami matan, Papa. Apay. Iwanin ni Lolo, Mami. Iwanin. Liam, anak ko. Nasaan nakapaitan nga itawanin ni Lolo? Asinat pa yung timang itulot ka mang sukon kanya kiti pagkadalan. Ay, kuha. Isang may kabayatan ajak pa'y nagsubli jay abroad, anak ko. Kasanon tun nga ito nagsubli kayo ni Jafrod. Saan abali tadamat ni Antim Agretchen, anak. At dapay ni Lolam nga Imelda. Lolo Eduardo! Lolo! Bumangon ka! Lolo! Agsubli ako ni Ija abroad. Da kayo pa'y lang kumati makamo kiniliyam, ading ko. Wan manang, awan parikot iti dayta. Ag sinublat kami kini mama amapan mangitulod ken mangsukon iti pagadalan na. Agyaman ak ading ko. Liyam anak, agsingsingpet kawan. Tungpalam amin nga ibagadaan ti kan lola, ma. Ni, di ka agsangit, Apeng agsangit ka ngay. Dito kailangan, Mami, please. Liam, Please, Mami. Hindi ka nagsubsubli dyan, bro. Dito kailangan. Tapos agdatin natin yung kadalola ka ng Gretchen. Liyam anak ko. manang Rosemary. Awanin ni Lolo agad Mami. Isa di kailangan. Hindi kan po ang paano, Mami. Liam anak, palubos ang pailaan ni Mami, wan. Sana bali, agawid ak tumit lang kalpasan amalpas di kontrata. Promise, Mami. Wan anak ko, promise. Sipatan ta ulo makasta po. Madayag ta utak mo. Nagsakit mo ng tiulog, Luli. Agraman ti matang nagsakit. Anya, apay
Ingay akanayon mo din akasta ti marikrik na am. Nico, nagsakit na talaga. Urayan na dito'y apok, tamangalak iti agas at umaramuan. Nagtumara ko, Lola. Ngamisulot tamad. Saan lamot ngay kaskaso ti agas. Talo pa yung titinumar ko. Anya, ay sus, mabidla ang arod tawagat ni Auntie Magretchen. Hello? Hello, Manang. Intaray mi dito yung ospital ni Liam. Anya? Apay, agan ano ti anak ko, Gretchen? Nasakit ka no ti ulo na. Saan ka nung ikaskaso ti agas at tinumar na? Iso nga intaray min dito yung ospital. Kasta unay asangit na, Manang. Anya? Anya nga iti ko nadagi ti doktor. Anya kano ti sakit ti anak ko. Awan pa'y, Manang. Madama pa ilaang atamtamin yung dagiti doktor. Naka-schedule ti CT scan inton malam. Diyos ko. Sige, Manang. Awagan kan tumanin inton madamdama. Ay ayaban nak ngamin ni Mama. Sige, ading ko. Awagan na kong awagan. Bye. Naawagam ka din ni Manang mo, Gretchen. Wan, Mama. Kat, anya nga iti kunana. Agpakada ka no iti amo na taagawid ng diti Pilipinas. Ay, una, nasaysaya at matlaang no iso mismo ti umay mga sikaso iti anak na. Tani, isumit ti sangkabirok ni Liam. Wan nga rod Ay, nakakaasim at ti kaanakak. No apay mat nga isupay laang tinaadaan iti kasdi asakit. Ay, wan nga rod Kat, anya nga oras ka ngay nga agsubli iti ospital. Agsubli akmat lang adagos, Mama. Umayak lang agdikos. Wan tani amangan no sa pulin na ka ni Liam, anak ko. Sigurado day ta, Mama. Sige, tamang luto akbiit iti balunam iti ospital. Liam, anak ko. Kumusta ka? Kumusta tirik na? Kaya't kung tagawid, Mami. Tagawid tan, please. Saan pa'y anak ko? Dito'y tapay. Itikas na, maimbagan ka. Ado pa'y ti aramidan ti doktor kan ka. Madikol, Mami. Nagsakitan ti bagbagi. Gapoy ti katutudok. Isa gawit tan Di mat kayat mo ti agimbang. Wan, Mami. No kasta nga rod. Ano sam atong palan ti ibaga ti doktor, wan? Itikas na. Daras ka nga agimbang. Kat makaawit tamatan ijay panay. Wan, Mami. Diyos ko, nakakaasimat anak ko. No apay mat ngamin nga isupay tinaadaan iti sakit a brain tumor. Apay, apo. Awan mat ti amo ka nagkurangatan ka, Diyos ko. Manipot ini nga aging gayt. Diyak nakalipat anagday tayo ka. Ar-aramidag matdag iti pagayatam. Kimapay ngay ati anak ko pailang matinig kami ti kastoy asakit. Apay, Diyos ko. Liam, anak. Di nagpampanawan. Dito'y kalaang abay ko. Please, Mami. Wala na ko. Di kagdanag. Tadituyak lang ang sibay mo. Di kan tupulos panawan. Agyaman na, Mami. Awan anyaman na anak ko. Ewan, anya ka din tinagan ni Mami? Rosemary. Very good, Isuro man nga rod no sa dino ti ayan ni Mami. Sika. Very good, Di na nalipatan ti Mami na.
Agan anos ka pailaan ha. Aging gaamalpas di radiation mo. Wan? Kanayon ka ako mararag kini Papa Jesus. Iti kasta, tulungan na ka, Wan. Wan, Mami. Anya nga iti ko na dagiti doktor amang tamtaming kiniliyam, Gretchen, anak ko. Kunamat ti doktor, amay mayat ka nung agdalan iti radiation therapy. Kalpasan ti pan nakasurgery na. Maudin to ka nun ti chemotherapy. Diyos ko, nagadun nga iday ta pagdalanan ti apo ko. Ay, wan nga rod, mama. Ngamnas kan nga maaramid amin dagita. Iti kasta, malapdan ti panagwaras ti kanser iti bagina. Wan matket di sapay la ko mga rod tagimbang matla ang niliyam. Mamati akasta, mama. Adda si ti Diyos anamarswa. Amo ka di nabaybayan niliyam, anak ko. Ano sa niyo, tani? Jakmot mabalin ti sumublat nga agbantay. Amuyo mati sasaadak. Kan may sa, bakit akon? Wen, mama, saan yun apanunutan dayta? Napatpatag ti salon at yo. Di yung matkit diliwayan ti agas yo tapno saan ako maro ti marikrik na yo. Wan anak ko, awan rumbang apagdanagan nyo, takabaulak ti bagiti. Apay nga, kasi matinti mapaspasamak kanyak, Mami. Apay nga, ajak mo tin maigaraw ti may isang imak. Apay nga, blurred matinti pa nagkita. Liam, Apay nga, ajak mo tin magkapag naasisak. Apay nga, Mami. Liam, anak. Agimbaga pay ka di, Mami. Uwan, anak ko. Agimbag ka pa'y. Basta tong palam laang dagiti bilin ti doktor, Wan. Sa anak samot ng agimbag, Mami. Nasaysaya sa langan, numatay ako. Anya, sana anak ko. Di ka kumamatag sa o iti kasta. Apay, kayat mo nga aglid ay ni Mami. Kasta matan ni Antim kini Lola. Awanin sir-sirbik. Nagrigat ti gusto yung kasasad ko. Awanin sir-sirbit ay matak. Blood lang arodin ti pa nagkita. Diyak pa yun makapag na. Diyak pa yun maigaraw ti may isang imak. Iso may lang. Ano mataya ko? Apay, ibatin ako na aya. Apay, hindi ka maasyan kini Mami. Agmay may santun ano ibatim. Awan tun at tinasingput kan gwapo nga anak ko numatay kan. Agawin tangaronin na, Mami. Diyak kaya din dito ay. Kayat kunti agawin. Uwan, anak. Agawid kanto inton agimbagkan. Ngamnoy ta, dito'y tapay ha. Tagpaagas ka pa, Uwan. Uwan, Mami. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo azaldi. Kastoy man ti kunana.
Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama ngayon ka ipatpatangatang dito YouTube. Kat pagyamanak unay numapili yumat nga drama to'y surat ko. Kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan Azaldi. Tubuak ti ilagan Isabela. Ngamiti agdama kat agnanad kami dito'y Bambang, Nueva Vizcaya. Dito'y lubong apagnanaadan wenno pagbibiyagan tayo, makunak at talaga nga awan ti perpekto. Amin tayo kat agbiddot kan agbasol. No apay nakunak ti kastoy, palubusan nakman amang isalaysay itinagbalin apadas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak saldi. Apay! Donna, Inayat kay ti kastaunay. Impatag kay ti nalablabas pa ingam iti bagig. Nagbalinak anapudnokan ka. Nga uray adda kay ti adayo. Ngam apay alinuko nak. Apay saldi. pakawanan nak, Donna. Aklo na ka nagbali na ka na lupoy. Nasuloy sugak kabayatan ti kadaki ya Saudi. Nadan kami ti relasyon kini Ruby. Aging ka anak sikog da ito'y. Nagsakit, Saldi. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Agasam tanadan kayo pa'y gayam iti anak. Wen, nabayagan nga awan kami. Nabayagan aliniklikak ni Ruby. Nagsina kamin. Iso na lang tasan akayat nga awatan da asawa na ti ubing. Iso nga klunak ngaging gaita. Kita daw pa ilang komunikasyon mi. Una yan, Saldi. At napay gayam asawa ti babaim. Di ka man lang nagbutang iti Diyos. Donna, sorry. Aklo nagkabasol ko. Yung pagbababuya ti amin. Kidawag. Pekad na kumapay ti may kaduhagon daway. Tapos sulitak dagiti nagkuranga. Pangasim. Tatulungan na ka mga warukanan. Kan mang solusyon iti parikot ko ita. Ipatpatag ka unay-unay. Kastamat tanak ta. Diyak lagit di kabailan lumapukaw kayo. Anyapay, ha? Anyapay ti kayat mo nga ibaga, Saldi. Anyapay tinsangpet mo aparikot. Anyapay tinsangpet mo apagkasagtan tiriknag. Donna, Nagsakit, Saldi. Nagsakit. tikat ni Ruby. Kat alaak ti ubing. Ngamin, saan kat ngarod akayat ti asawa na nga alaan. Kasi nga ti ubing no baybayak. Iso ang makipagpakaasakin ka, Donna. Sapay ko ma, tauman nugot ka nga ang naidito'y balay ti ubing. Talaga gaya mapudnutin paganimanang mukanyak, Donna. Nga anya, nanang. Nga inawat mo ti anak ti asawam iti sabali a babae. Wen, nanang. Ang apay, ati kayat ko asawan, awan ka day ti sabali a mga iwan iti dayjay nga ubeng. Saan ka no akayat dagiti danakkel ni Ruby nga awatan ti anak na iti basol? Iso nga, indan na ka ni Saldi. Ay, una yun aya. No amuyo laang ko man. No kasanong kasakitin aramid ti asawa kanyak nanang. No amuyo laang ko man. Donna, anak ko. Maag ako no maag.
Ang awan mabalin ko. Ngamin, ay ayat ako na ni Saldi. Ken mais, kasapulan mi nga agi na ti asawa. Ikak pa iti may sagun daway. Tapno sulnitan na dagiti nagkurangan na. Husto mo kidi tinaramid mo, anak ko. Ngamin, awan mo ti basol ti ubeng. Agam, sapay kuma. Tasanan nga ulitin pa'y ni Salday ti kastangay naramid na. Nagkarimat asahanan ang maulit na. Nagkariasanan nga agpasulisog pa'y. Nang runa ita, ta nagsublima na ni Saudi. Ala, sapay kuma nga rod, anak ko. Sapay kuma. Tatong palon ni Salday day ta akarinakin ka. Sige na, friend. Kaduan nak mo to na, please. Diyak ngamin kaya ti mapangag may say ti dayjay a birthday party. Mabainak. Anya? Sika talaga, friend. Pagbainam kumangay, kat ko namat abatch mo day jay, idi high school kayo. Syakit din ati mabain. Ngamin, awan matamamok ijay. Amangan ngamin no mailang kami ti tunggal maysa. Nang runa kat ex ko ti birthday celebrant. Sakit, agpada kami ngawan pa'y asawa na. Iso apang aasib ka din a friend. Kaduan na kun. Iti kasta, ada makita da akaduak. Kat maibawing iti sa bali ti storyaan da. Diyak ngamin mabalin apumanaw dito'y balay iti rabii. Diyak mabalin nga ibahati iti katulong dagiti anak ko. Nang runa no rabii. Talaga nga ipatpatag mumutan ti anak ni Saldi iti sa bali a babae. Ah? Katanya ngay, isumat nga minti kanayon ko akad kadwa. Ken maisa, nakaragragsak mat nga ubing. Makaparay aw nga aw-awiran. Iso at talaga na patagmat kanya kon. Sa bagay mo't kit di Alam nga rudon kaduan na kon friend. Saan mo't arabi ida dya a party? Malamot. Agawid tan tumot lang nga dagos. Apaman amal pas ti party, friend. Onyo ti ammom. Amangan no, ijay kumutan ang masarakan ni Mr. Right. Iso akaduan na ko na, friend. Please? Isla naragsak ka ito, Saldi. Sigod mo ta naragsak, boss. Wan mat ka diya. Oh, Kat, tagasaritam ka din, ti asawa? Wan, boss. Nagpakadangar da kaduan na kan ti best-friend na amapan maki-birthday, boss. Kasi man, mayat man, tapos tidayat sa katibaganakin ka. Ay, wala, boss. Kasta ti kinapod na ti asawa kanya. Iso nga ro da kasta unay ti pan nakakonsensya. E di nakaarami da kiti basol ken ko na. Iso adya akong kahit nga ulitin pa da jay, boss. Uray ang sino ti bagdamtamagam. Talaga basol mo tayo jay, Saldi. Kan maysa, saan mo arumbang nga inanakan ti babae? Abay, di mo ammo, adakkel nga ebidensya ti ubing abino kalyo. Anya nga ita, saan ka lang arudan ang makaulit? Saan na talaga, boss? Madlaw ko, akrusunada nakati kabarbaro akatrabahuan tayo. Ha? Yakon kaya ti sumrukit may parit a relasyon. Kan maysa, yakon kaya tagbasol man na yung tasawak, sir. Sigurado ka? Wan, boss. Talaga nagbalbaliw ako. Diyak kaya ta matatahal ti binukal ko a pamilya. Isoasar dengan akon, boss. Ngamin, uuraan niya ti bagbagam dita. Di na kon maalugoy pa eh. Ang yaman na. Kaputa pinatgamot lang, tikid daw kung agsarak ta doon. Wan tadagulit kamat ngamin Ramil. Oh, Awag ka nga awag. Text ka at text nga waray oras ang tirabi. Di mo timbagakon kan ka nga dan asawa. among ka di. Manibod inyam amo na kanuli. Inayat ka mo ten. Wen, ngam namin ano ka di nga ibagakkan ka nga dan asawa.
Kat ay ayatat ni Saldi, Ramil. Iso pa nga talipatan na kun. No, nga dang asawa. Ang mawan mo dito eh. Sangut nga mo lulok-lokwen na ka. Kabayatan ti kadanay dya bro. Ay ayatan nak ti asawa, Ramil. Iso pa nga tadi mon sa bidungan ti panunot ko. Okay. Mo talaga saan ang agbaliw pa iti panunod mo. Awanan maramidak. Agyaman nak, Ramil. Kat pasensya ka, Juan. Okay. Awan ro mga pagdalaga man niya. Ganawan ro bang ikid daw ang miti pasensya doon na. Mawatan ka man ka? Anya nga ro. Mo talaga di na kaya. Narigat mat. No ipilit ko tibagikan ka. Ramil, Awagan man kiti di uli. Ibagam to may ditay. Itikas na. Ang jamming tayo. Tapno may liwliwag ko man ti panang pahay mo kanya. Tigagda na. Tamo maudin da ito yapan nakisinarak ko ka. Doon na. Kasana. Kabalam ka di pa, Yuli. Siyempre, kabalat may moot, Ramil. Cheers! Cheers! Sige na, ito na. Cheers! Cheers, friends! asan ka ba, Lan? Kasla, agsuki matanti inuman ka, Ramil. Okay, kasanon. Agawit ka din, friend? Juan, friend, please. Sige. Sige. Oh, may ka nga magtagawitan, friend. Oops. Paparan nyo eh! Magdil kayo matan. Agawid kami, Ramil. Iyawid kunti kayong ko. Oo, dinan ka ba, Ulan? Itulog kayo na. Ay! Oh, no. Oh my God. Tas labahin ka armor doon ah. Una-unahin ka nga itulod, Yuli ha? Albasan na. Itulod ko matanit doon na. May jam balada, okay? Okay. Sikati makaamo, Ramil. Sa dinatiyan ko. Apay, Diyos ko, anya ti, saan? Karing ka magkaya man. Ayop ka, Ramil. Anya ti naramid mo kanyak, ha? Doon na, pagawanan na ka. Pasensya ka, anta. Diyak nalapdan ti bagay ka ng tagikwagan ka. Kabayatan ti panakabartek mo. Etong ka kami nulay. Ito nakasagana ka mang sumbat itinaramid ko kang kanto na. Awanan ka itibain, Ramil. Apa niya'y naramid mo ti kastoy kanyak. Pagbababawiyak unay no apaya si Murot ang pailangan ka. Ang pagbabawiyak ka nagtalagkan ka. Oo, manlugod ka lakit eh. Agdinatan. Masigurado. At di na kan awatin pa ito asawa. Lumamuan na nga na pasama ka na ta. Awanan ka itibain. Ayop ka. Asla! Sorry ka raw din. Ay, ito na kaulay doon na. Isa pang asim. Umanlugot ka na bakitan na kanak. Kumusta ka yun, bakit? Kumusta na kita nakta? Okay kami lang, Saldi. Okay kayo ko nam. Ang apay nga ron akas tati lang am. Kaslag sa sadot ka man. San akas itisigod a video call ta. Nakasarsaran ta ka. Apay, ada ka di marikrik nam? Wala kay. Medyo madingamin ti pagbagik. Banog ko lang siguro dahito eh. Kastaya, ay katagi na nakangarudan abakay. Di ka nga minuna agbambanog. What? Ay wanam ti bagim. Iti kasta saan kang agsakit. Juan, Saldi. Bayam, tag out of town tayon ton, inton makaawidak. Iti kasta, makarelax ka mat. Sana bale, taumadanin ti pa nag-aawid ko. Kasana ko nga agsubli dito eh. Agforgood akon, bakit? Agpaiso? Wan bakit?
Nasay-sayat mo't lang nagdidin nata yon. Iso ang nagdesisyon na kadya ko nagsubli dito sa Saudi. Umdas mo't siguro ti urnong ko. Lapno makarugi tayo mo't ten. Uray basit lang ang negosyo dita. Anya, masikog ka, kunam anak ko. Wala nang. Ay, Diyos ko. Kasanoan na pasamak ti kasta anak ko. Nagibalis ka kaday iti asawam. Nakilalaki ka may kasta kaday. Saan nanang? Amo ti Diyos. Diyak maaramid ti kasta. Biktima aklaang. Ha? Anya ti kayat mo asawain. Ilawlawag mo man anak ko. Malagip yung kadi. Ti panagpakadak edi ako nak nga dasaraki ka tao. Wain. Te ko na nga inyam amo ni Yulikan ka iday. Itinapanan nyo a birthday party. Ramil sa itay. Tay ko nam anagan na. Wala na. Agkurso na daunay kanyak dayjay aramil. Di naksarsar dengan. Nga oray amo na nga dan asawak. Kaputan na sayat mata makisarsar ita. Imanugot ang makisinarakan ko na. Aging nga nagawis. Katnapan kami iti may sabay. Naginom kami. Kadwami ni Yoli. Ti suspetsak. Adaing kabil na itin inuman mi ka ni Yoli. Iso anabartag kami adagos. Kalpasan na. Diyan ko na mo tinapasamak. Nariingak lang ang ngadan na pasamak kada kami. Diyos ko. Ti parikot ita. Masikug ako na. Anya ti rumbang nga ramidak, nanang. Ay, kasanuday tananak ko. Sapay umadan din ti panagawid ni Salday. Siguradaw, dakkel taon tatsan mo intun sumang peti asawam. Iswa, saan mo mabalin nga ilimod kenkwa na ti amin, anak ko? Nagsakit mo tindi kasto yung masangpot akdo na. Saldi, amo ti Diyos, ajak nagayatan ti amin. Ang jakmat kabalan nga iparagrag ti uming. Tapno laang may limad ko kan ka tinapasamak kanyak. Amo matadak kalabason iti Diyos dayta. Saan nga tanging kagarang ay naramid ti kasta? Tapno makabalas ka kanya. Saan, Saldi? Sana pud no ti kastapan panunutem. Tuo na. Pinakawan kan inawat ko ti anak mo iti sabali a babae. Gaputa ay ayatan ka. Oh, diyan ka mo. Diyan ka mo niya ti panunuti kita. Saldi! Ang subli ka dito eh! Saldi! Agyaman na, kiti pan nakisinarak mo kanyak, Saldi. Himbon nakakatita asawa. Tapno ka sarita nak. Saan, Saldi? Inaramid ko da ito eh. Tapno pa nagnakakan ka nga awan basol ti asawa. Oh, Saldi, ipatpatag kan ay ayatan nakaunay ni Donna. Di nakakabailan alukwan ti gayim ko. Siyak ti akin basol. No apay ang napasamak ti kasjay kan kwa na. Agbabawi ak unay iti panangitugot ko idi kan kwa na iti dayja a birthday party. No jak idi intugot. Saan damit ko ma anagam-am mo iti dayja aramil. Kat saan ko maamot ang napasamak ti kastoy kan kwa na. Yuli. Saldi, sorry at talaga. Uran niya pa iti bagbagam, Yuli. Sakit na takanyak ti amin. Amumat no kasano ti panagayat ko kinidona. Angaman yan. Maawatan ka, Saldi. Angam, mamati ak. Akas tamat ni Donna ken ka. Kat siya ka mismo ti makapanagnag iti dayta. Isu apa nga asim.
Tadi mo ipalubo sa madadaol ti pamilyayo. Gapulaang iti pasamak, adi namat nagayatan. Pinakawan na ka idi iti nagbasulam. Inikan na ka iti maikadwa agundaway. Katsapay kuma, taipa ay mumet, ita, dayta iti gayam ko. Diyan mo na niya tarumbang aramidak. Mawatan ka. Mawatak tiriknam, angam. Sapay kumatag panunot ka na imbag, Saldi. Di mo ko mapagturayan tigura iti kaunggam. Kumararag ka iti Diyos. Katpatsak, isuro na ka, no anya tirumbang nga aramidam. Saldi, anya ti aramidam dito'y balay. Imaya, tapno may kan sukunan. Ha? Nakuna ni Nana nga darikrik na. Nasaysaya siguro na kuyugin ka lang nga naman pa nagpa-check up. Saldi, Iti kasta, maamuan mo niya dahi tarikrik na. Saan lang nga dahi ta? Naskan ama check up mat lang tin inawam. Iti kasta, nasalon at tuin tun ibas ngay mo. pudno ka di tinangag ko, Saldi. Wendo na. Kat sorry ha. Ngamin, nagpalabasak pa iti manong aldaw. Sa akto imay. Mamati akon. Asaan mo anagayatan ti amin bakit? Ket kas panangawat mo iti kanya, ken iti bunga tinagbasulaken ka. Nakasaganak maten ang mangawat itin inawam. Agyaman ak, Saldi. Agyaman ak unay. Nalabit nga ado dagiti negatibo a komentar. Ngem amok nga adalat tamat dagiti positibo. Kas nakunak itayan iti umuna apaset ti surat ko. Awan ti tao a perpekto. Amin tayo kat agbidot kan agbasol. Awan nga rod karbangan tayo tapno mangi-judge iti pada tayo a tao. Kayat milaang met a protektaran ti saan apan nakadadaal ti binukalmi a pamilya. Isu ang nagpinakawan kan naginawat kami nga agasawa. Ita Miss F, nagbalinan an anayas ti relasyon mi nga agasawa, kastamatan kadagiti anak ko. Ket makunak anaragsaken ti binukal ko a pamilya. Aging galaangan ditoy Miss F, ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Zaldi. Ken ka pagayam, Zaldi. Napintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Napintas ko na ngem saan na kayat asawan at timadi anapasamak iti pamilyayo wenno kada kayong agasawa ti dakdakamatek. Ti kayat ko asawan ket tinapnuan ayat ken pan nakaawat iti nagbaetan nyo nga agasawa. Siguro no amin nga agasawa ket kas kada kayong agpanpanonot, no amin siguro nga agasawa ket agtitinulong kan agiinnawat iti amin a panubok. Awan siguro ti madadael a pamilya, ket awan siguro met ti agsisina. Nga manyangay nga rod, kas nakunamon pagayam ko, awan ti tao a perpekto. Amin tayo ket agbiddot, amin tayo ket agbasol. Angem no lakit di takabaelan tayo aliklikan ti makaaramid iti may kaniwas, aramidan tayo. Iti kasta awan to ti pagbabawyan tayo intundumteng ti aldaw. Alakastan pagayam Zaldi, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.